Muy buenas tardes, nos encontramos en la zona del Bosque, donde podemos evidenciar que tenemos en la parte de atrás montículos de arena, donde los trabajadores vienen realizando la obra. La obra volvió a ejecutarse con el uso de maquinaria pesada, generando expectativa entre los vecinos que esperan su pronta culminación. Sin embargo, el levantamiento de tierra y polvo continúa causando molestias a los residentes y comerciantes de la zona. Aunque los vecinos consideran importante la ejecución de esta obra, también solicitan que los trabajos avancen con mayor rapidez, que se adopten medidas para reducir el polvo y las incomodidades que afectan su vida diaria. Desde el sector El Bosque, Castilla, informa Carolina Guamán para En Primera Línea.